pelajaran kepada murid supaya sampai mereka itu kepada mengenal Allah, maka lé para mursyid yang arif, yang muphom dengan keadaan murid, neuajari kepada murid dengan cara berkhulwah. Artinya, kepada ureuëng yang sedang menempuh bagi jalan tarekat muqarrabin, maka lé gurée khulwah, gurée suluk, gurée khalwat, neupeuingat sabe-sabe murid untuk selalu mengingat. Artinya, beuseulabe-sabe tabaca, kalau seandai jih keadaan murid mantong dalam keadaan meubolak-balik dalam keyakinan dan kelalaian, jeumot lé, beu-o lé, ataupun lé geutanyoe nyang bak majlis, nyang lé geutanyoe hana lé tatinggai dalam pesantren, karena hana mungkin masa dan usia sebagai alasan bagi geutanyoe nyang ka meuteuntée hana mungkin taduek dalam dayah kadang. Maka lé geutanyoe tauko droe teuh. Óh watée taibadat, kiban posisi ibadat geutanyoe hari ke hari. Kalau seandainya terjadi hal yang melalaikan, bahkan terkadang kon lalée até daripada ingat Allah, rhot lam salah aju, beutôi-beutôi salah. Nyoe geuboh nan sama dengan geutanyoe mantong bak posisi thot. Tapi kon lé tingkatan paling rendah. Kana lah lawamah. Untuk trok bak lawamah nyan juga hana mudah. Sabab ureuëng nyang ka trok bak lawamah, ureuëng nyang ka ék geulhah droe ngon maksiet semata-mata. Ureuëng nyang ka ék geupisah udeb gobnyan daripada hana ingat keu Allah sama sekali. Artinya telah bisa lari daripada nafsu binatang. Ka seumahyang ka jeumot teuk, dah han tinggai-tinggai lé. Ka tateupeue kada. Ka jeumot bak takada, ka jeumot geutanyoe bak tabaca istighfar. Teutapi óh watée meurumpok deungon desya juga lé geutanyoe hana keukuatan untuk tatulak. Nyan lé geutanyoe cara tapeuubat droe teuh, perbanyakkan membaca la ilaha illallah. Babah ikheun la ilaha illallah, artinya lé geutanyoe taakui deungon seubeuna-beuna akui, pengakuan nyang beutôi. Beutôi-beutôi hana Tuhan keucuali Allah. Keupeue takheun la ilaha illallah? Karena buet geutanyoe nyan, keupeue tajak mengaku setiap saat, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, hana Tuhan melainkan Allah, hana Tuhan melainkan Allah." Keupeue sabe-sabe lagée nyan? Karena nyang tanyoe teungoh tapeubuet nyan kon ata neuyue lé Allah. Na peurintah nyang laén nyang han item peulaku lé até tanyoe. Soe po peurintah? Na peurintah laén nyang kon peurintah Allah, adalah peurintah nafsu untuk berbuat salah. Maka jih geuyue meuratéb. Keupeue neuyue meuratéb? Ngon seuréng tanyoe tameuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah," nyan lé nafsu geutanyoe han rumpok peugah sapeue. Karena geutanyoe disibukkan dengan zikir. Nyan orang nyang pertama. Nyang barô trok bak lawamah. Ha, lagée geutanyoe, meuteunyoe tanyoe nyang cucu, nyang ubeut-ubeut teuk. Ha, meunan cit. Ha, lé geutanyoe nyang ban-ban. Tateupeue hal nyang lagée-lagée nyoe. Peulajaran suluk lagée nyoe. Maka talanjuti zikir geutanyoe nyan dalam setiap keadaan geutanyoe. Ha, peue bak teumpat keureuja ataupun tanyoe ureuëng jak u laôt, déh laôt, sira takeumui, tameuratéb keudroe teuh. Ha, beuti tagantoe ratéb awai. Ngon ratéb lawét nyoe. Ha, meunyoe ratéb awai teuputôh meuta kawé nyan na ratéb droe di tanyoe. Ha, nyoe tatuka ratéb bacut. Ha, nah. Ha. Oleh nyan, Meunyoe andai kata lé geutanyoe geukalon, nyoe nyang kalon nyang peurhatikan bagi geutanyoe gurée geutanyoe. Gurée nyang tukang ngieng. Geukalon ka rutin, ka yakin hana lé ulak-alik, maka lé gurée nyan geupeuteuntée. Peue geupeuteuntée? Geupakat gantoe, geugantoe kalimat bacaan zikir geutanyoe deungon kalimat Allah, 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 Allah. Nyan babah ikheun nyan, tiep nyan, nyan tamalam barô. Jadi bék lalée-lalée, nyoe hana ubit-ubit lé, meuka trok keunoe dayah hana lé peugah lôn aneuk SD. Hana jak peugah lé, nyoe ilôn gohlom balek. Ilôn gohlom wajéb seumayang. Nyoe gohlom meunyoe teukeudi meunyoe gohlom balek, peubuet sikeunoe dayah. Ha, meunyoe mantong meu'èn abée di gampông, ya meu'èn abée lé beuseb. Ha, ya meu'èn momo syek ju lé. Ha, tagun bu lam bruek pajoh bu abée. Ha. Jadi bèk kadang ka rayeuk trok keunoe. Ka that meurantau nyoe. Ka jiôh ngon mak, ka jiôh ngon yah. Ha, hana istilah lé geutanyoe nyoe aneuk miet. Ha. Oleh nyan lôn peuingat. Nyoe lam kawan awak droe keunan nyang ka rayeuk nyoe trok keunoe na nyang ka umu 15 thon watèe. Bèk treuk tapeubuet, hék tapeubuet, jeuet keutan. Pakon hana jeuet? Kareuna desya keu bibie raya, teuh desya, desya hana seumayang di gampông. Sampai trok keunoe dayah tan ka kada. Nyan meunyoe gohlom habéh ka kada seumayang, hana payah ibeuet. Lakée idin bak lôn, soe nyang reuncana kada seumayang, beubiet-biet bileueng seumayang padum boh watée nyang ka tinggai di ateueh gampông, nyoe ka trok keunoe ka kajak beuet. Ha, bék tajak peukuto teumpat meununtut ngon desya raya. Meunyoe tanyoe tinggai seumayang, nyan barangkali, barangkaban jih ipeubeuet lé ureuëng. Hanjeuet teuk. Nyang gak-gak akai teuk. Nyang tinggai seumayang, tinggai puasa. Meunyoe memang hana béh ka kada puasa hék ngon kayée beuet, meurumpok ngon lôn. Bak lôn cok idin. Padum uroe na tinggai puasa sigohlom kajak u dayah, nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk hana siya ubit. Ci bileueng siat, nyoe ureuëng taturi, nyoe kudu soe mandum. Meuhi. Nyang bék ka peungeut-peungeut lôn. Nyoe lôn hôi meukleh enteuk kucukôp. Putra salah hana seumayang. Salah kucukôp ureuëng hana seumayang. Meunyoe bit na ureuëng peusalah, ureuëng nyan kudroe phon. Nyoe tinggai keusajan lôn, lôn tanggong jaweueb, lôn han kuat tanggong jaweueb desya awak droe kah. Ci bileueng seumayang nyang tinggai suboh padum boh watée, asa meurumpok ngon lôn, ngat lôn peuteuntée. Lôn keuneuk tanyong padum boh habéh ka kada. Nyang bék ka peugah, lôn Abiya na tinggai seumayang. Le, le bacut. Man pajan ka kada, hai uroe nyoe saboh. Oleh singoh saboh. Man nyang keuneuk peugah bak lôn, hai neupeugah meunoe jeuet hana ék beuet. Ka kada saboh, saboh watée ka éh jih di bilék. Kon meunan. Cok watée padum uroe, 3 minggu baru habéh ka kada seumayang. 3 minggu jih hana ék beuet. Ngat bék meuganggu, bék meudaleh-daleh, bék kaco-kaco ngon ureuëng laén, keuneuk jok bilék khusos keu awak kah. Sabe-sabe awak tan seumayang. Ngat meuri ju. Ha, berarti nyang tatuléh ju bilék tarikus shalah. Adak trok ureuëng gampông hana geudong baca. Ha. Nan bilék bahasa Arab. Nyang sabe-sabe paih keu inan. Kada seumayang, meunyoe teukeudi ka habéh kada seumayang, ék beuet lom. Nyan meunyoe bit ka neuk karat kada. Dari jeuem poh 8 beungoh nyoe tapiôh kada poh siteungoh 11 meunteuek. Meunan taistirahat. Kada sabe-sabe ju. Ha, habéh leuhô kada asa, habéh asa tamong meugrib, habéh meugrib tamong isya, habéh isya suboh. Meulian duek siat. Baca istighfar padum goe sira tapeurilek darah teuh. Meulian beudôh lom. Jujur, lôn peuidin. Tapi meunyoe hana ka patéh, kupeuteubiet. Nyoe tinggai lôn preh hôi sagai. Lôn ngieng hana soe meungaku-ngaku, tinggai preh lôn hôi. Nyang bék ka peugah, lôn hana tinggai seumayang ku Abiya. Nyan nyang bék ka nyang meututoe bak lôn. Meumasalah treuk. Bak hana keunong thot, hana keunong paleuet ka keunong. Ureuëng tinggai seumayang geuyue koh takue na keudeubu. Ureuëng tinggai seumayang seucara sengaja ka lheueh na ureuëng peuingat geuyue taubat han geutem. Nyan juhdun, ingkar dengan kewajiban. Dan han amphon meunyo hana takada. Nyoe mak bèk na ngieng ateueh awak nyoe tok, droe-droe neuroh. Ha, bèk na kheun nyan cok ya awak kah. Mai droe hon neujak. Ha, keunong teumandum nyang na tinggai. Mesti dengan qada. Payah takada seumbahyang nyan. Na katukon brat that, 'et na ilèe ukuran wajéb qada seumayang, 'et na ukuran keuwajéban seumayang. Nabi Ibrahim, hai Nabi Ibrahim, Nabi tanyoe Nabi Allah Ibrahim, nèk daripada Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim sendiri berdoa khusus bak Allah, peue neukheun lé Nabi Ibrahim, "Rabbij'alni muqimas shalah. Wa min zurriyati, wa min zurriyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng nyang jaga peurintah seumbahyang, dan jadikan anak keuturunanku orang yang melakukan salat. Wa taqabbal du'a, neupuroh lôn, ya Allah, dan aneuk keuturonan lôn. Watée kamoe meudoá bak Droen, beuneuteurimong doá kamoe, ya Allah. Nabi Ibrahim neulakée beuroh lam kawan ureuëng bék tinggai-tinggai seumayang. Rayeuk buet bah seumayang. Meunyoe geutanyoe mantong tajeuet meumeu'en-meu'en ngon seumayang, berarti tanyoe bahaya besar. Nah, nyoe keuh nyoe peureulée tabeuet, ngat muphom, ngat trok faham teuh. Ha, ngat teujadi baiat pribadi geutanyoe antara tanyoe deungon Allah. Ngat teujadi peujanjian baten teuh. Até tanyoe bri meujanji ngon Allah, han ditinggai lé seumayang dan beutôi bék tatinggai lé. Meunyoe teukeudi hana takada maté teubagi, Nabi neupeugah, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah," sallallahu alaihi wasallam. "Faqad bari'a zimmati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang dalam donya, teungoh uroe kiamat Nabi han geutem tanggong jaweueb. Berarti malaikat geularang ureuëng tinggai seumayang untuk jak peugah droe umat Nabi Muhammad. Inoe nyoe hana bubu. Dan siapa pun hadirin online nyang ureuëng droeneuh neusimak bak streaming nyoe, usahakan syedara meutuwah, salat itu adalah yang terpenting dalam udeb tanyoe, karena siapa dirimu, salatlah jawabannya. Status geutanyoe dalam dunia nyoe bak sembahyang. Karena Nabi hana neugamba apa laén, Nabi neugambar bak teuntang salat. Salat nyang sah, nyang seb syarat, nyang seb rukon, nyang na ilmu untuk peusah sembahyang sampai bak tingkat beukhusyuk. Payah tabeuet beumuphom. Beutaturi sah ngon hana nyan fiqah. Ikhlas ngon hana nyan ngon tasawuf. Lillah ngon kon tauhid. Meunyoe teukeudi hana lagée nyan, Nabi ka lheueh neupeugah, farak, perbezaan bainal kafir wal muslim, as-shalah. Beda kafé ngon kon kafé, yaitu bak seumbah. Ureuëng Islam seumbahyang limong watée. Ureuëng kafé hana seumayang. Adak seumayang han sah. Pakon? Karena kafé kon ahli bagi ibadat. Syarat baru sah ibadat beudalam keuadaan muslim. Han, ka. Nyang bék tapeugah jai that hai takada, han jeuet hai. Hana jiteurimong lé bumoe teungoh. Allah Taala ka lheueh neukheun. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara teuma ngat maté dalam Islam? Ilikot nyan Allah Taala neupeugah bak ayat nyan, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Beubeutôi-beutôi geutanyoe teumakot keu Allah. Bék teumakot keu ureuëng. Bék teumakot ngon ingieng lé ureuëng hana mo. Nyai tanyoe lam gampông bék geungieng lé Teungku Imum. Bék gara-gara geuteupeue lé ureuëng pulan, lé ureuëng pulen sehingga lé geutanyoe hana tapeubuet buet salah. Meunyo hana soe ngieng nyan tapeugah ju peue nyang galak teuh. Tapajoh peue nyang roh, tajak ho nyang galak. Nyan han jeuet. Geutanyoe lam dayah, meunyo hana geungieng lé gurée, hana trok ureuëng jak seutôt, ka tamalasan, ka pulan, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Itu menentukan, itu menandakan kita itu masih dalam kategori nafsu lawwah. Nafsu lawwamah hana tamong syeuruga beuh. Nyang keu nyan mantong ingat sikrek. Nafsu lawwamah payah mé syeuruga inoe gampông. Tarantang-rantang saboh bupah, boh breueh-breueh dalam, pasoe boh iték meusen. Tagun-tagun trok keudeh enteuk. Ha, kompor hana payah ba, na i dalam jih. Ha? Na idéh. Ha, hana payah mé apui. Leubeh idéh, higa ngon ureueng masak bu. Toh awai pajoh. Hana peue tajak mayang, naudzubillah min dzalik. Ha, maka droeneuh mak, nyang aneuk droeneuh hana dalam dayah neujaga beugöt. Beuteudong seumayang lima watèe. Neujak seutôt nyoe hana seumayang. Han glah neuh ngon Allah. Hana peue nak peugah, hana kutu'oh peugah lé, han jeuet peugah, keupeue tamah aneuk. Alah, hai biang tuha hana kutu'oh peugah lé. Ha, bèk bak lôn neupeugah di bak Allah Taala. Ya Allah, teungku hana kutu'oh peugah bila neucok pulang keu di saboh. Ha, tapi lheueh cok pulang kan ka glah cit. Tanyoe payah tataubat, meunyo hana taintat tapeurunoe. Ha, payah tajaga. Ha, lakoe geutanyoe hana geuseumayang, wajéb tapeugoe. Tapeuingat, hai abu, ipu lom. Ha, ka jeuet taseumayang. Tajak gata juli. Gée abu, droen pajan neujak. Ka tajak, ka lheueh taseumayang, tatanyong lom. Hai abu, ipu lom. Beuna tatanyong. Oh, ka lheueh that peue geupeugah. Hai bèk kaya uroh lôn ikah. Meunan seunang keu kaduek inoe, kaduek meunyo teukeudi hana ka, hom lasah. Ha, nyan tabeudôh tajak laén, berarti nyang ka lheueh tapeugah, teungoh tapeugah lom. Ha, nyang bèk salah bak tapeugah, nyan pih salah teuk. Ha? Ha. Sabab ureueng hana seumayang nyan ka lheueh geupeugah, ha? Tarkus shalah kal khinzir. Tarik salah kal khinzir. Ureueng tinggai seumayang lagèe bui. Kon bui lagèe nyan. Berarti meunyo lagèe hana payah sama jiboh. Ha, meunan cit lé ya ureueng agam-agam, ayah-ayah, meunyo peurumoh droe hana seumayang, aneuk droe hana seumayang, nyan lagèe kon bui. Meunyo bui payah sama. Ha, meunyo teupèh ngon bui sama, meunyo teupèh lagèe bui, hana payah sama. Soe bahaya bui ngon lagèe? Bahaya lagèe, meunyo bui lam uteuen, meunyo lagèe lam rumoh. Ha, inan. Ha? Teudeuk-deuk peugah. Ha, bèk takheun-kheun. Jeuet kheun-kheun. Ha, bèk enteuk nak peugah keu lakoe nyan, gée bui droeneuh jeuet. Mana ureueng tanyong, mana enteuk teukeudi tatagun bu keu lakoe nyang hana seumayang, desya deh. Hana. Pane desya? Man tabantu ureueng peubuet maksiet, tugaih geutanyoe takzim keu lakoe, masalah gobnyan hana seumayang, urusan droe ngon Allah. Teuma meunoe, latih mantong, aku tagun bu bui. Ina rumoh kayue, bui lôn, ya Allah. Neubah, ha? Bèk, bèk, nyang bèk takheun-kheun, nyang takheun-kheun bahaya. Ha, bahaya putra dah bahaya, meutamah peuki. Nyoe kon bahasa tanyoe lagèe nyoe. Karena bahasa kitab lagèe nyan, pakon sampai lagèe nyan gambaran begitu jeleknya orang tak salat. Meunyoe beureuji-beureuji, si geubah aju. Geubah muka-muka lé Allah Taala. Ha, meutarieng maté-maté. Meubalek wajah. Ha. Makanya ngat iya geutanyoe keu Allah, geuyue peue kheun ngat maté tanyoe dalam Islam, beuya tanyoe keu Allah. Beubeutôi-beutôi iya. Kon iya keu droe tok, beuya teuh keu gob. Na ureueng hana iya keu Allah, nyan geuyue jak peugah sampai iya keu Allah. Sabab han jeuet iya keu peue laén. Meunyoe tanyoe iya teukeudeuh, nyan nafsu nyang tukang peugah. Bèk ka seumayang treb-treb that, bèk ka seumayang saré, hana péng ngon ka bayeue utang, iseutôt utang ih, ijak ureueng ilakèe utang, sehingga geutanyoe beuhe tatinggai seumayang, tanyoe tateurimong peurintah bak nyang kon Allah. Allah neupeugah, utang wajéb teubayeue, utang kah ngon manusia, lôn nyang peuglah, ikah ka peuglah droe keu ilèe ngon lôn. Ha, lagée nyan. Meunyoe ka lheueh taseumayang, nyan insya Allah geupeumudah lé Allah. Artinya, jangan karena mencari sesuap nasi sehingga geutanyoe meninggalkan sembahyang. Nyan meunyoe rata-rata geutanyoe mantong manyak-manyak teuk. Nyang gohlom, balek, usahakan sembahyang nyoe beuhadir. Balek keu awak kah, beukaglah keu ngon Allah. Beukajeuet, beukaseumayang, beukakhusyuk. Nyoe nyang mantong usia nyang baru 15 thon, 13 thon, 14. Nyoe pih ka teulat tajak beuet. Nyang geuyue meurunoe bak umu 7 thon, umu 15 thon, nyan beukabeh jeuet mandum. Beukajeuet tapeubeuet gob. Meunyoe geupiléh tanyoe ureuëng nyang seumeubeuet lé Allah. Ha, meunan. Ka. Man ureuëng nyang ka lewat bak mulhamah nyan kiban. Artinya ka trok daripada lawamah, ka lewat daripada lawamah, ka geutamong dalam mulhamah. Artinya nafsu yang sudah terbiasa dengan ibadat dan sudah mulai benci dengan maksi. Ha, maka ringkaskan zikirmu. Allah, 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 Allah. Óh lheueh nyan lah tiga enteuk takheun lom. Huwa, huwa, huwa. Nyan peue makna huwa? Dianya Tuhanku, itulah Allah. Ngon isim dhamir, artinya geupeumaklum lom. Ha. Nyoe gohlom. Nyoe teungoh geupeugah putra, óh watée ka tabeuet eunteuk, ka muphom, ka tasulok, ka lewat, ha, daripada pelajaran-pelajaran, makanan geutanyoe ka teujaga, beutôi ngon hana beutôi geutanyoe dalam kehidupan, nyan makanan dan minuman inan deuh. Siapa kamu sebenarnya? Ha. Kiban geutanyoe tamudeb, dubna taharab bak donya, dubna taharab bak Allah. Dubna taharab, dubna tapeugét persiapan keu donya, dubna tapeugét persiapan keu lheueh dari donya. Dubna tapeugét persiapan untuk tapeutheun udeb, dubna tapeugét persiapan keu udeb lheueh maté. Ha, berarti beubrat keudeh sabab treb ideh lam kubu. Ha, istighfar, seulaweuet, bék kureueng-kureueng. Nyan awak droe keuh. Ha, nyoe karena na meudeh panyang seulaweuet keuh. Ha, nyoe meunyoe teukeudi takalon nyoe treb that, kaco-kaco that bak meuseulaweuet, meuseulaweuet. Ha, lôn ka lôn peugah. Na watée nyoe inoe dayah nyoe geuticak, ya, kupeugah haba that jai kah. Ha, duek ju inan. Bahôi ilop-ilop keurôi. Antang ka meuninggai keu ngon ticak. Ha. Empu adat. Ureuëng reman na budok geuticak talu. Cok ticak drop pathong kupiah ju. Ha, trok teuka lheueh beuen, tapeulheueh lom. Ha. Hôi ka. Ha, bah meunai keudeh. Ha, hôi ilop-ilop. Ka jaga mantong bak itoh boh. Ka. Ha. Seulaweuet nariyah, seulaweuet munjiat. Meunyoe hana meurumpok kheun lheueh seumayang, até balée kheun. Beusadub beuet ngon seulaweuet. Bèk kaya ubah-ubah peuraturan lôn. Peugah bak guru tan. Hana kuyue peutamat kitab lé nyoe. Kitab nyang tamat-tamat. Ék seulaweuet nariyah, dong cara kheun. Ie seumayang beuna, trok u balée, baca seulaweuet nariyah sira sambil beudiri, lhée goe. Bék teuga-ék gurée ka baca seulaweuet. Nyan ban trok ka abéh ureuëng. Keudua glah beudôh. Allahumma shalli shalatan kamilatan sampai abéh. Óh lheueh beudôh duek, dang geuék gurée, cok kitab buka mula. Nyan meunyoe hana kapatéh lôn hai kujak-jak gaki kusakét. Puthu ka lheueh kupeugöt. Aneuk gandô ka lheueh kubuliet. Nyan hana kareumpok takih gadôh igoe keunan kadeubôh. Kutu'oh puthu. Na manyak si ilôn lagée-lagée awak kah, kurumpok puthu tulo jeumeuet. Tulo kutimbak keuneuk. Tulo kujeuet, hana payah kek, meunan sagai kungieng keuneuk. Mana awak kah, ha? Koi po kupiah kubagi. Ha. Ha, bèk kajak mayang-mayang teubalè. Nyoe pengumuman ka lôn peugöt. Nyoe ramé-ramé deungö. Bèk trok masalah. Hana ka thèe, lôn jak hai, gaki sakét sabab kujak rata balè nyang kujak peuingat hai lôn. Dan sabab ka kupeugah haba ngon namiet. Ha, lhèe po aneuk gando meudua lhèe droe ka deuh igoe kan seungab keudroe indre. Hana puka hing-hing, bèk ka teh-teh lôn, kon retak-retak kah teh lôn. 'Oh watèe treun beuet seulaweuet munjiat. Lhèe goe trok dong. Treun beuet poh 11. Teungoh 12, lheueh treun beuet poh 11, lewat hana peue-peue. Treun siat, cok kitab ék lom. Nyoe nyang hana meuulang. Ka wék-wék jôn treuk. Ha, meunyoe seumpat aneuk yatim hana meuulang, pajan nyang kuteumé, cok tah, kubuka ceurak, kucok ureueng kupasoe dalam, cok tah kupasoe lam tong, kucok tong kukirém RBT, kuwoe gampông. Bèk kajak pabéh breueh lôn inoe, kah hana jeuet keu buet. Peue lom kurumpok teulai ka seumayang, nyang ka pajoh bu bak dapur umum nyan tanggong jaweueb. Nyang hana geukirém breueh gampông, ngaji baju-baju taho. Ha, meunyoe bata-bata that, hanjeuet lagèe tato, nyoe péng minyeuk lé haji, lôn peusadub ngon mudi. Padub péng minyeuk ngon mudi, 150 sibuleuen. Saboh sak breueh. Aku meuhai that ga. Ha. Sabab jak beuet meuhai that ga. Ha, meunyoe bak jak sikula untuk ileumèe, peucèh-peucèh boh canggu. Ha, nyan bak praktek peucèh boh canggu, ha, lhèe-lhèe juta angkok, lhèe-lhèe juta angkok. Ileumèe peue? Ha, peukarom boh, ha. Meunyoe jak beuet, ha, meunyoe jak beuet nyan 150 ribèe meuhai. Ha, seujuta peundaftaran meuhai. Ha, meunyoe untuk meurunoe, peukawen sidom. Ha. Óh lheueh nyan puna ni étna jareueng tapula bak rumpuan. Hai boh bak rumpuan. Ék meucéh tajak hue mete tasipat. Iya awak Jawa uroe nyan nyang keureuja keurani nyoe, nyang pat i sampéng balè lôn i timoh, rab mutah hai pajoh hana habéh lé iko. Nyan dai timoh keudroe. Ha. Bak rumpuan. Ha, ilmu pertanian. Iya ureueng jameun nyan bak bi geutiek-tiek ilikeue moh, teuh geupoi boh, saboh-saboh Chevrolet. Ha, geutiek-tiek. Iya ureueng jameun hana meunoe-meunoe meudeh that, hana meuileumèe-meuileumèe that, hana geutu'oh urea, hana NPK, NPK. Geucok campli Cina, geuteumé idéh bak mon, kai timoh, geupeuduek bak seurayueng, óh watèe beungoh, gohlom jieu lé ureueng geutoh ié, teutujoh tho mui. Bèk ka khém reuja. Ci toh ié bak peureudèe campli Cina, nyan bi boh ié. Biasa campli Cina kan cék-cék, hana itu, hana soe toh ié, ci toh. Nyan tatem toh ié teroyong le lom boh. Ha, ya toh sigoe seupôt. Ha, pakon ié geutanyoe nyan baja. Ha, mi tatem toh ék lam bruek tatôb inan na. Kok jai-jai bungong. Nyan cabeueng-cabeueng ubé bak. Hana sibok that. Ha? Meunyo salah tapula, ha, salah cara pula. Jameun na ceurita, ha? Ha, na ceurita beureuji. Mam bèk tapeugah inoe sabab ideungoe lé awak nyan teuh. Ideungoe lé awak dalam nyan hana paih sagai. Ha. Na ceurita cara pula bak bi, geupeugah ceurita nyan lé gurèe-gurèe lôn. Ha, nyan. Lé gurèe-gurèe nyang awai mudi, pula-pula bak bi ngon abon jameun. Di Krueng Seugop. Ha. Abon Menteri Pertanian, Menteri Kehutanan. Peue ureueng ulèe, jak pula bak bi. Ha, geupeuék bijèh bak bi. Ha, abon tukang yue koh. Iteubiet boh, tu'ôt panyang. Tapula lé geutanyoe, tu'ôt bak, 300 boh. Nyan dub hebat. Hana tatu'oh. Nyang ka jeuet nyan bèk kantô-kantô. Ha, kalau weuet nyan jeuet kantô-kantô. Wirid, bèk keumayang-mayang gadôh keu. Hanya, nyoe tanoh nyang awak droe keumayang-mayang bola nyoe, nyoe na payang katanyong bak ureueng nyoe. Nyoe bak teumpat iduek seumeujid nyoe, nyoe uteuen. Ha, nyan inan na meutuha nyang bak sagoe nyan. Salah-salah tangieng na ureueng di dalam. Grong di inoe. Tanyong bak Satebi. Ban-ban trok lôn keunoe. Ha, ban-ban trok keunoe daerah nyoe. Poh 9, le lempu lam rumoh. Nyoe lewat nyoe ka meuhe. Ha, inan lam jurông nyan na burông teungku-teungku aneuk miet saboh. Tanyong bak ureueng nyan. Man lewat nyoe hôi ka burông nyan, ka trok burông laén, ka iminah jih. Ha, awak kah. Burông di awak kah. Baik kalon lé burông nyan, oh, hase nyoe ka gawat burông nyoe lom. Ha, burông hana éh malam. Ha, uroe-uroe malam awak kah dan ka éh ka ya trét jih. Hana jurông nyan, hana jurông nyan, hana ureueng, ha. Teungoh teumambak-teumambak jameun. That teumeu. Nyan payah. Meunyo na ujeuen bacut, ka bacut tajalai jak-jak. Nyoe lawét nyoe ka lam paya nyan ka kawi lewat kah barokah, jeuet meusalai plueng-plueng reng ka bacut. Jeuet teumbu bayai nan. Iya. Ka jeuet tapeugah, tapeuingat nyan, nyan ka lumayan. Hai kadang tu. Ha, idroe ka hawa ka jak keunoe bèk kadang. Dudoe ka masalah. Igoda geutanyoe. Peue-peue hana peue-peue. Ha. Nyan teukeudi, oh, mang ka na peugah-peugah burông, abi nyoe kaya, teuma na meunumpok burông ka peugah bak lôn. Ha. Burông teuh, ya wék-wék lam lampôh lôn ni lakèe idin. Ngat tatanyong bak Teungku Sabrun pajan ipasoe nan. Ha, pajan ipasoe nan, ma, soe na ureueng syik, ipai pajan iajok kaka. Ha, KTP ipai uroh. Ha, jeuet wék-wék inoe meunyo teukeudi hana nan. Ha, ka peugah bak lôn. Ka. Adapun masyayikh tarikah itu, maka yaitu terkadang mereka itu memberi talqin akan murid mereka itu dengan tujuh nama yang tersebut dahulu itu. Na nyang neupeurunoe dengan tujuh zikir. Na nyang zikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Óh lheueh nyan na tarekat, bèk teuh tanyoe meunyo hana teudeungoe kon masalah. Lé gurèe-gurèe syekh wali-wali nyang kamil, nyang mukamal, yaitu Saidi Syekh Muhammad Saman di dalam kitabnya yang bernama Kitab Nufhat Uluhiyah dalam Suluk Tarekat Mahmudiyah, maka adalah mereka itu memberi talqin akan mereka itu, padahal di dalam nafsu yang amarah dengan cara la ilaha illallah. Meunyoe ureuëng mantong batat-batat that até, beu-o-beu-o that ibadat, nyan geupeusapat ureuëng, geusie leumo-leumo, geusie kaméng-kaméng, geubi péng-péng. Óh watée ka meusapat ureuëng, geupeuhadab keu barat, meuhadab kiblat, geupakat baca dari Maghrib, dari Isya sampai ngon suboh. Kiban cara geupeuubat ureuëng? Deungon La ilaha illallah. Até ka hék piôh, jieb lé ie, óh lheueh nyan meuratéb lé lom. Karena ala bizikrillah tatmainnul qulub. Bagaimana kita bisa dekat dengan Allah, hati kita tenang untuk ibadah? Maka selalu ingatlah dalam hatimu, selalu diucap oleh lidahmu, ucap selalu dengan lidahmu, la ilaha illallah. Nyan ubat ka tajok. Berarti nyoe ka kadeungoe ju langsong. Hana payah lé taék rata balée, nyoe keu nyoe tapakat duek siat. Lheueh Maghrib duek siat ka simak beugét. Nyang peureulée tuléh, tuléh. Ha, nyoe droe keu bajar, nyoe ubena beuet-beuet nyang kana, nyoe droe keu woe treuk até-até hana watée, cok catat. Ha, peugah buku. Ha, peugah buku, nyang cok buku, wan tuléh, TKB, entre TKB meutuléh, keutik beugét. Ha, nyan ata nyan singoh tabagi hadiah keu mak-mak tanyoe. Nak jeuet geubaca-baca. Na pahala geujok lé Allah. Teumuléh tanyoe bacut-bacut sapo. Bék lalée. Ha, oh, andai kata treuk óh watée meuneuk tuléh, ka hana meuoh lé cara tuléh, nyan meuneuk ngon lôn. Ha, bék tuléh barang-barang ka ho pih. Ha, salah ureuëng laén nyang baca. Ka, wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hai, tajak bentar, Pak.